asal tahuka kebaktian marede mahita siang kuede nomor 520 sada ayat sada dohot ayat 2. Saya mau dimahami di bagasan pamaraan dohot pangunjungan. Apu lihami ujung maksa
pahehe hami uju tinggang jala tutugu hami di hasusuda di bohal nami tu harajal nadi badua bijani asa disi pujion nami o mari ite roha dohot hata na ibaru. Amin. Mari kita siang bukuete nomor sia ayat sada. Parjulu dohot lapatanna. Ahu do Jakoba di Batam ninna di Batatta dan jadi malakut ahu bahenumbu di Batam. Dia do lapatani i oddo. Ikon ubia rohatta jala molong jala upos mida di Bata asa mida nasa na adong. Atong rahmani dugugu kita siang Tuhan di Bata. Ali Tuhan di Bata, saya berdugu memahami, mengudahkan nampak tempat ini. Amin. Mari kita siang kuede nomor 750 ayat 1 ayat 2.
martangi yang mahita. Ale Tuhan dibata amanami parbugo naso atudusan, narodo kami tujulong manopoti dosa nami nagudami. Di bagasan hajahato do kami turuk, jaladana dong hapos yang nami di bagasan rohanami kian. Sanhuk do kami manipil sian aka dalammu. Masay udangdo pangalusyon nami di patikmu. Alay ino mahani ali Tuhan alanding dan basam do asini rohan. Sayunang paingot-ingot akadosa ni hapos nami dohot pangalusyon nami. Say ingo mahani hobatuk asini rohan dohot dengan basam alan kuaru. Ali Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nabudami. Amin. Tadi rumah abu-abukon asli roham Jehovah ayo dan asli asli ketua palutungan. Tabi gima baga-baga ni dibata tarino tu hase sakani dosakta. Songonodo pakaolongi ni dibata di portilion pola do anak nana sasadai di lekon asa nang mago ganuk na posea di ibana asa hangoduan na salilin di leleng na di ibana hasangapon ma di bata na di hujam. Amin. Mari dehika siang puede nomor 600 siap usia ayat sada dohor ayat 2. Mamuka maisian ayat sada sahat rodi ayat 2. Di tahun hamamate ni Raja Usia, Wida Tuhani hudul di atas bangsa natipu jalan nama dia, jala aka rabuni pakaianna mangguhi bagas joroi. Jongjong di atasnya suruh serafim akan amarhaba onombe 2 makukupi boinasida 2 makukupi panasida 2 makabokon nasida. Jala masih jauh manasida songonon. Nabadia du Jehovah Sebaot guk hamuniona hiat kotiyon. Jadi utama akal jahan di tiang somo suara ni namajo jaladok timus joi. Dumi udokma marjea maam nunga maguau ay jolma parbibir naramut juau jala di tonga-tonga di bangso parbibir naramut alman inan ay nunga di ida akak-akakku raja
Idama umma nama jama bibir ni pamangamu babua nang yusak utangmu jala nang inukupan usang. Dungi upige masuara Tuhani namando ise dosu donokku jala ise perjalanan mi jali likuma disondo aku suruma Ido sahatna matua do aka na tumahipun hata ni debata jala na upeoksa. Amin. Marete kita siang buku hete nomor 700 sia ayat sada dohot ayat 2. Jala topik ni minggu ima disuruh dibatado anakna jala pasau do totina. Saluhna pathalado pasahaton selamat ulang tahun kelahiran tusdi ruas di Buria nama ulang tahun Nasa Ingon siang mulai tanggal 24 saat tanggal 20 Mei 2021. Dohot selamat ulang tahun pernikahan saluhut ruas di Buria nama ulang tahun siang tanggal 24 saat tanggal 20 Mei 2021. Saya kita bertuhan sama agak dagang di pasu-pasu di saluhut ruas di Buria. Kado ulang tahun Joshua
24 ayat 15c. Alai angwau dongaku sajamu ikon jauh bado bodoan nami. Diaka na marlas roha ma ibagasan Tuhan. Diaka na mangadupi paksahiton sai di patongan Tuhan tama amadumon ni paksahiton. Diaka na marupil dohok na marsakoha sai Tuhan tama na mangapuli. Sada Petrus 5 ayat 10. Alai ang debata na puna salun asin roha nau majuhamu tuha samahonna pahotonna jala patugun na duhamu dung jolon tau kamu satokin ha porsuanik tikting nang merbagas tikting paduamu nang majano pasu-pasu pabuga soma ima doni marisi tua hasibuan anak nyamata dumpang hasibuan naninan tubuh di inanta membang borumat bau sian huta jalan berita 5 nomor 60 Medan Uria de KPA Pardagutan Medan Timur Dohot Orwana Septenia Rosmawati Boru Simorakir Boru Nyamata Antoni Simorakir tubuh di inanta Saria Boru Pasaribu sian huta si Paretean Uria Pagadobe Sarula Resok Sarula Nasida di pasu-pasu di hari Jumat tanggal 4 Juni 2021 di GKPA Pardagutan Medan Timur. Songonima tina masa duriata mau liate ma itu hatta songonit nang kita sambutna. Marene mahita sian kuete nomor 710 sia ayat sadat dohot ayat 2. Nuain oleh
Salam sehat mari kita saluhutna, dan salam damai sejahtera yang melampaui kehidupan kita dimanapun kita berada saat ini. Hatani debata naga bejamita di Kutta Sadarion imana dibuat yang surat di Yohanes pitutolu ayat 30 sahatu 30 wono songon ma hatani debata naros yang dijamido mengatasi saluhutna naros yang tanoon ima siat tanoon jala akan siat tanoon odo di hatana di hati dakon naros ya benwa dijamido na ikidana do na binigina gabedang ado nama jakon na hinati dakon nai halak nama jakon na hinati dakon nai ido sumahapon babua parsitong debata aena sinuruni debata ido makatawan akka hatani debata aidang marpanghatan ibana mangaleho konti na holong dorohani amai diamati naung dileho do saluhut tutanganna naung dapotan hanguluan na saleleng nileleng na do na makaposiai amati alai na somanguloi amati dan idaon ni hanguluan saya namia do tahe rimas di debata di ibana ido yang go sahana huriani Tuhanna somal dohita di bagasan parmulota sigampari madok tatadado anggo jolma na tinggal di bagasan luat mana kajolma na tinggal di bagasan saborang ni luat HP mula adang suku-suku tu hita ay marga ahado si ananay ini ya di bana masih sekolah jalanuna berhambulia di bana mula adang suku-suku si somoni olo dong hita manak somal dong hita lomos lalu mengalusi suku-suku jomai. HP di awal tahun manang didok nungai tade ibana joma akan ada di bagasan luatnya. Jalan nunga di botol ibana mana isi na tinggal na ada di bagasan saborang luatna. HP sa sintong na molo tatadda manang main tatadda takas sa sahalak jolma tutu parjolo sahali si ulang mota ima ikon marsawar dohita rapakon nasido asamuha asa unak patinadaot tatu ibana ulat secara sekilas unak kolan maboto idia ibana tinggal alai puido taboto identitas ibana secara jelas jaga dak kolan tatanda musai ibana kolan tabirin ibana sekilas dak kolan manang ngabege barita manak kata ni jolma ubahin tadok kita mananda halak na diluat day asabuha kita bui manang marlapatak tu dia do patinadaan day to akan mantai ima bui tatadda sasahal jolma asa bui kita mengalusi suku-suku jolma semangkani asa bui kita taboto mangalehon alus na pasti na tepat na denggan molo adong jolma na nanupon laos tulos sonido manang
hita manada hasitolu sadaon ni debatai tentu moga mahita mulu adong malungkut tu hita isedo debatan na dipuji hari dang adong be manang dang pui be tak alusi suku-suku njong alana inuai naik diajar ko si Yohanes do tuhita nang dipataridaw si Yohanes do tuhita taringo tu partinadaon na iman tu Jesus ditiki haroroni anaki di bagasan debata dohok di bagasan topi ay dihasi tulu sadaw ni debatai do nagabe muder manang nagabe nguni jolma Kristen jalau sido ngulu nah hinadak kondisi Yohanes di bagasan tutup tau tuangka jolma turun di hati-hati alanya ala benar-benar do ditanda si Yohanes ise do debatai ise do Kristusi ise do tontuni ibahen na olo ibadah makatidakon haroroni Jesusi di bagasan nguluna ditongani bertiliong alam nga jelas dak kolang magbegi barita be ibadah dak kolang magboto barita be ibadah alay nung nga sahat tu bagasan partinadaw tu haposiaw si Yohanes ido umbahin olo ibadah makatidakot taringon haroroan ni Jesusi ima manaringoti hamuliaon ni Kristusi sendiri di bagasan mulutta di bagasan mulun jala ido nangai tangkas boto otta jala nai sidak monotta sebut halak nang persea halak nang tumadda Jesus halak nang majalo Jesus ido nanai sitidak monotta wae di minggu Trinitason di minggu hasito lusadaw ni dewatai dakkolan gabe Kristen na maboto sekilas kita di hasito lusadaw ni dewatai hurian itu hatta hal na barjolo sahali boto otta nagabe dasar kunci utama asa kosea kita di Kristusi ima taboto sia dia haroroni Kristusi nanti di dosi Yohanes ima sian benua kijang lo ibana roh tutoro lahu mengatasi lahu menyelesaikan sulit akan gulmit nemo jomai alani haroroni Kristusi sian benua kijang idolahu mengatasi saluhut na terjadi di tomani bertilion dan tanpa alasan haroroni Kristusi di pantoru Jesus to dirina imana radedo ibana manadikon kasangapon mai tuat sian banua gijang ibana lau tu banua tongau lau masawa rapang kodong tita lau mardongan dong tita jala lau mangajari kita basidukon permasalahan mulut alani tuat ibana tu banua tongaon nai jala sumeahot dirina sahat tu hamandean ihau pinor silang dalamna banua kita jolma pardosa sia uhuni ay holang Jesus dona tolak holang Jesus dona boy baluaho kita sian hamatiani dang adong na asing dang adong manang hagogo dia na boy baluaho kita
dosai. Ido ubahet tidok si Yohanes Kristus si naros yang dijangi laho mengatasi saluhut akka mulunta. Laho mengatasi akka bohani para mulunta. Selong-selong di bagasan taktikyota sadarion. Di bagasan taktikyota dinamasa salari. Kristus dona tolak menjaga kita. Kristus dona tolak maniok kita. Baluaho kita. Siang angka sahid nama bahin gangguan. Mulodang rapat kita margalan roh Kristus. Hadiaran mana seroh di bagasan roh. Jalan dang hadua wibe nagabe dalam nagabe si Jawa. Alani sehari naik di bawah si Yohanes dan alani bubutta boi hita madua sian dosa dan alani artata mana odik tanah nagodangi boi hita madua sian akan masa di tomani bortibiong dan alani akan margugu boi ibana pasidukon akan permasalahannya dan alani perbarita nauni manang dan alani akka joma na magbarita ni boi jomai barua alai holan hatang debata holan Kristusido na mabahe na pasidukon manang na mengatasi saluhut na terjadi di tengah mereka. Lagi maka poseai Kristusi ima marlapata mai tatadda Jesusi dakolan sian hata manang dakolan sian barita be alai tatadda do ibana botul-botul sian bagas ni rohanta asa doi hita saha tu nama katidakon ibana nama katidakon Yesus dibunuh. Ido nanai si pasahaban si Yohanes. Asa boi hita makatidakon Kristus di bagasan ngolutta ikut cumolo do hita mananda ise do debata ise do Kristus ise do tontigi na mangalamoti hita na manggonggomi hita di bagasan. Ay marhite tatadda ibana boy mahita saha tu taulahon na akan parenta ni debata mulunung na tatadda ise debata totu ulo mahita uduk tu ibana dakkolak kata be alai saha mahita tu perlakuan saha mahita tu panindamion ni Jesus tarimo tu harajau benua kijang persia mahita yang haroni Yesus sian benua kijang jalan Yesus roh sian benua kijang ni laho pangalehon hambau tu hita asa bui hita marhambau ni roha di bagasan mulutta jalan laos hambau nido boy nagabe galanta lao majakon haluao na pinarali ni Tuhan ni laos hambau ni rohaido muse na mabaik kita ulo kita marlas ni roha mamuji holong nasian dimatai alani ni kuriani Tuhan tang asa boy kita majalo hambau ni rohai gabe halang na porsia jala sindani Kristus mahita di mulutta. Laos tabigima suara nito di nasia debatai lalu mengajari kita asa tok-tok kita di bagasan haposiao na tolu haposiao na debata dohon tuanaki. Lagi tabigi suara Kristus mahita todi nang dilehon kita. Lalu mengulupi hita mengatusi jalan mengulahon lomoni romani debata. Asa sakap naringgan naung diparagi Tuhan itu hita sahat jalan talpe di bagasan mulutta talpe ma
todina ganuk hita joma asa tang jaga togu hita disudeha porsiauta tuha sitolu sadau ni debatai laho manogu hita tu bagasan hamuluan nasalele milelekna marhite di bagasan hauduhon bangulangan hata naido hita asa tok kita di bagasan las niroha jala mardame rohata di gulu parsatok kinanon jala musik di gulu namangihon imang gulu nasalele milelekna amin magpangiyang mulai ada doktong dohoran nami ada Tuhan dilengkok ko doktor dini Tuhani lalu mengajari kami mengatusi hatami lalu mengajari kami asa mempermudah mulut kami di tengah-tengah pertigaan doktong dohoran nami museng ada Tuhan mau lihat ala nunga roho tu pertigaan lalu mengalih Tuhan ala ini ada Tuhan tong do kami di bagasan pikion ima di bagasan kabut roha kami wae ada Tuhan ala situasi mana kondisi ni porti di tikon ada Tuhan di bagasan biar ni roha do kami ada Tuhan ala ni paksahiton namasa ima ala ni kobiti ada Tuhan ramoti roha nami dohong pikiran nami padahal kami siang akasahiti asabui kami hipas memuji pasang ampun buatnya jala ajari kami oleh Tuhan laho mengikutos sude pareta ni angka pemerintah kami di bagasan laho menjaga ahipasan ni pertiyon Tuhan song-songnya akadoman kami dari bagasan paksahiton COVID-19 siya itu. Kung mana mga lehon, kamamalong tunasida, marhite, ubat tim medis na madyama na sida ng Tuhan. Song-song ni ali Tuhan, pulihong kami madiri namin tuho, o na magwaso, ibagasan, diri namin. Amen. Marende kita. Yesus
Ale di bata amanami na di Banua Kijang, odo harowan ni salut sige oleh nadinggan, dohot nasa ulibasa na maulutus. Hupasahatan masih nanire humitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi wag na husus bidulong. Pasu-pasu may jalang amoti. Asa hupaghasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo dito matongan hindiyang dohot di Mortidion. Buhay marohan namin martiti-hiti todim. Asa lang tadahami kudang di sileo-leo mito amin. Asa lang bigir hamid madong maulyate to. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan namin. Amen. Nabadia doho, jalagu hamulion mulia Mortidion. Pinuji jala pinasangat mahoro di saliling-lilingna, alani asin roham, na usaha tuhami doho sude kuliam, na malasiro hadohami nuay, ala nang dipapakarho jala dipatadaw ko tuhami hadir doho, kolong ni roham, asin ni roham, labas ni roham, hasesaan ni nusa, dohot hanguluan sugut, arta silewlewong musugut, rodi umum sidagong musugut. Naso habilang dosa sulinay, ay nasodung niya tusang ni Jolma, di paturakodo to kami, nasodung ni Ida ni Jolma, di pataridaw kodo to kami, nasodung hinasigolan ni Portibion, di bokodo di kami, naso karlehon Portibion, di lehokodo to kami. Alani ini upasahat kami matuho daging nami, todinami, rohanami, ro di saluhut na di kami, asa patawong kami tuharajaw na di Banua Kijang. Kodo na manong pahami, ubahin tubuh kami tuhasyanganon. Sa itong pagjalapay baru mahami, asa tubuh kami padua halihon, jala gabi patohak di hasyangan na rosogut di labuni. Nauduk jala serep dorohanani roto mga lebon rohanani say bahe may inganamu say homa magula jala magbugo di bagasak kami say paujung ulaw ng pinukami di amin naw sinahapomo buwarmo to kami naw takdiri kami di bagasan buwarmo na bagyay asa kami ni mo jala ho di amin Sayang tanggali na roha na buruk siya kami jala solupon roha na baru kami asa badya karanginan pabuat ng maulyate o kanani ko say pagbubuy mahami asa huparang kami sudi na nidok ko kami pabuat ng tutuhani aka anak mo jala panean di hanguluan sudi say payan balik na umilihani asa adong parbuko namin sa lili kumulus amin di kasyangan. Sa patugo haporsyan namin makiti to di porbadia sahat rodi hamatean asa sahat kami tuho ama namin maritihite Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Ale ama namin na di Banua Kijang say pinaubadia magwarmo say Roma harajaw say saut malomo ni roham di Banua Tongosong na di Banua Kijang. Lehon matuhani sa daryon hanguluan siya pare. Sa matusanani songon panisanami di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Unak kami tugihon upang ujulan.
padua mahanis dan pangan. Sondako Tuhan di Batama buhina tuhita jala asima rohana midaduta didopakon Tuhan di Batama buhina tuhita jala di pasaoron madamena tutod utabi